cuando un perro ingresa al campo de juego, como suele suceder muchas veces, ¿no? Bueno, y querían sacarlo al perro, pero bueno, no es la manera, definitivamente. Bueno, una brutalidad total. El perro salió bien, ¿no? Pero bueno, por supuesto, esto generó el repudio de todos, ¿no? Un jugador de Bellavista fue el que hizo esto, se llama José Jiménez, tomó al perro del cuello y lo tiró contra el alambrado, como lo viste, en un intento fallido de sacarlo. Los jugadores rivales y ambas hinchadas comenzaron obviamente a insultarlo, esto es lo que sucede después. El árbitro le sacó inmediatamente la tarjeta roja.